Praise the Lord! Kumusta kayo amin-amin? Dita Ilagan City, Isabela. Dita Santa Isabel Norte. Ken Santa Isabel Sur. Idaduluan ni Pastor Ricardo Balbin, District Overseer. Iti daytang Iglesia. Iti Dios nga si Bibiyag. Church of the Living God. Kumusta kayo amin-amin dita? Dagitay padak nga ma. Dagitay in-inaken. Dagitay young people. Amok nga nakapapapati kayo nga agserbi iti Apo. Salamat nga, kumusta kayo dito'y Christian Community Church, dito'y Santa Rosa, Ilocos Norte, idaduluan ni Pastor Julian Tagata, kay ni Pastora Melva Tagata. So, dito nga kanta, irukni ko kada kayo. Ken kastamat, iti ay ayaten mi unay nga madam, sagot ko ken kuha naman dito nga kanta, Madam Norma Lahip, from USA, Alaska, USA. Di Dios ket naimbag, awan makaarta, ragsak iti biyan, tingkan masagra, naragsak di ay gloria, ngaawan ti ingana, ti umay ken kuana, biag nanto di agpatengga. Tiempo na birukem di na marswa, intayon agmay maysa, tapubiyag mon may sagana, naragsak ni Dios Ama, tumpalem dilin na, naragsak ni Dios Ama, no biyag mon may sagana. Praise God! Hallelujah! Don't forget follow for more. Caloson, Visayas, Mindanao. God bless us all. Merry Christmas!